Azul fell-awen, d imensi n Yennayer, aseggas aseɛdi, amerbuḥ, ad d-yawi lxir d lehna, ncallah. Ass-agi, ad kent-prépariɣ yiwet n l'entrée i nxeddem nekkni dagi deg Wat Leqṣer di Yennayer. Toujours ilaq ad tili. Yezmer ad iɛeddi Yennayer bla ma tella l'entrée-agi. L'entrée-agi neqqar-as taɛeṣbant. Qqimet-d yid-i, neẓra amek i tt-id-nexdem. Atan d acu i ilaqen akken ad nessewjed taɛeṣbant-nneɣ. Lḥaǧa tamezwarut d tassemt, l'ingrédient principal di tɛeṣbant. Tassemt ufrik, neɣ ikerri, axerfic, kra wamek i s-yeqqar, nekkni neqqar-as ufrik. Tassemt-nni d-yettasen deg ukerciw, d taki. Ad tt-negzem akk bien, ad tt-nexdem. Ad s-nerru tibṣelt tamecṭuḥant, ad tt-negzem akk bien. Tegzem mliḥ. Tura ad s-rruɣ ticcert. Ad s-rruɣ ticcert, puisque lgu n ticcert ad yekkes lgu-nni n tassemt. Ad s-rruɣ taṭumaṭict tacṭuḥant. Lmelḥ, nneɛneɛ aquran, leɛqaqer, ifelfel aḥmar, lkusber aquran. Lkusber d lmeɛdnus izegzawen, nneɛneɛ azegzaw. Ad nerru timellalin ɛla ḥsab iɛeggalen n twacult. Tura nḥerrek kullec bac ad kecmen akk les ingrédients-nni jmiɛ akk. Tura ad s-nerru awren. Ad s-nerru awren, nesḥerrik-itt almi tt-neẓra teṭṭef iman-is bien. Après, dayen, ur s-nettarru ara. Après, ad tt-nger di cellophane, ad tt-nexdem. Akka. Ttuɣ ur ken-d-nniɣ ara belli ɣas tgem ifelfel aqeṭɛan, netta i d ṣṣeḥ di tɛeṣbant, netta i d-yesmuddun lbenna. Atayen, tura asmi tt-nger di cellophane, tura s-nger ad tfuṛ bac ad tekk. Llan wigad i tt-ixeddmen di la sauce et tout, akken i k-yehwa, ɛla ḥsab lgu. Atan taɛeṣbant-nneɣ mi tewwa, tewjed-d, tefsi-d akk tassemt-nni-ines. Yiwet n rriḥa. Ad negzem amurṣu, ad negzem seg-s amurṣu ad s-neɛreḍ. Grave bnin. Ssezmret imensi-nwen. Aseggas ameggaz.